vawisun nia birthday ei hmangna hin, eini Mizohai, Zo hnathlakhai, ei lungril kar umhai khawm siem ṭhatu a hung hmangruo nasa tak Esther Hnamte hi a hung inchang ding a nih ti chu ei rengin ei beisei leiin tangka sum tam takhai khawm inro loin ei seng sunzawm pei a nih. Tu, zat mipuihai, in rengin chibai ka buk cheu a. Ei naunu, ei samnu, ei tunu a nih a. Esther Hnamte hi a bik takin thu ka ta. Ama hi Ṭhin Panham Khawzawla mi a nih a. Khawzawl Panham a Hnamte an nih ti hai khawm pa le ei hau rim a, an ni hai khawm an hriet chau a. Chu ni leiin eini Hmar khuo a ngei hin ei ditsakna, ei ngainatna, ei hmangaina, ei lungsietna hai suklang a phu hli hli leiin chu hi ngaituo lawk taluo khawm lo. May 16 Martyr Day hmang dingin Hmar khuo hi hung a, a ka chu ka nawk hi ka birthday a ni tia. Birthday chu Hmar khuo hi birthday lawm ei ti, nuom am ka tia. Nuom thu a hril leiin, chuleiin hril hai siem a, Pathien lungsietna zar vawisun hin hmang thei lawm thei dingin ei um a. Vawizan khan vel khat ei lo hmang ta, cake hai khatin ei lo lawm ta. Zan dar 12 khan Pathien lungsietna le malsawmna vawng a nih a, hienghai thaw theia ei um hi. Mihriem chun lungrilin beiseina ei nei hlak, tum khawm ei nei hlak. Ana chu sukpuitling theina, thuneina neitu chu ei Pa Pathien chau a nih a. Vawisun hin lawm ei ti tak zet a hi, ruo khawm a sur, zingkara inthawk khan thawk 3 lai a sur ta. Zing dar 7 inthawkin ruo sur a, sun a sur a, tuhin sur nawk a khan thawk 3 thawk 4 lai a hung inthawk ta. Chu kara chun ngaina taka mani sin zam san le ruo sur hnuoia Esther Hnamte, ei naunu, ei sangnu, ei unaunu birthday lawmna a hrietpuina le lawmpuina a ṭhang ve dingin ei fe khawm hi inlainatna, inlungsietna, inhmangaina naw chun hieng hi a um thei naw ti chu ei hriet leiin lawmthu ei hril nawn nawk a nih, mipui fe khawmhai po po kuoma. Chun vawisun Esther Hnamte birthday lawmna ṭhang dingin ei la sak thiem artist hming inthang tak tak el an hung a. A bikin an hminghai khawm hang lam ka ta, i Pi Zaii Hauchhum khawm Mizoram le Mizoram puotienga Zo hnathlak a ding chun inlar em em le thiem em em khawp. A naute dawn pumin hi lai hmuna hin kilometer 400, 500 hla hungin birthday lawmna a, a thiemna, a talent hai le hung phur suok dingin lai hin hi birthday lawmna hi a suk ropuitu ni dingin a hung a, ei lawm tak zet a. Ama khawm a nau hi an hnel zing a, hi inhmu a, tlei em em ni sienla khawm naute dek el a la ni a, chu chu pum chun a hung pui a, ropui ei ti tak zet a nih. Vawisun hin birthday lawma an hung hi annihai chaiin an hung a. Chun iemani lawmman le annawleh law amani khawm beiseina nei loa hung an ni a. Ei la sak thiemhai le ei host hai vawisun hin mi inlar tak tak an na, an ni khat law, an voi khat program law khawm tam tak ni sienla, chuong po po khawm chu phutna, phut letna le beiseina um loin hi lai hmuna hin Esther Hnamte ditsakna le ngainatna le hmangaina leiin hi lai hmun hi hla tak el kilometer 100 tel pal tlangin an hung a nih ti chu ka zuk hril nuom a. Mary Dongi, nunghak Mary Dongi khawm chuong ang tho chun hi lai hmun Pathien malsawmna talent a neihai le hung puiin Hi lai hmuna hin Esther Hnamte birthday hi an ditsakna, an sangnu hmangaina inlangtirna le chuong ang chun an hunhai hmang dingin lai hmuna chen chen an hung a, an kuoma khawm lawmthu ei hril a nih. Artist nunghak Diki Khawbel khawm chuong ang tho chun iengkhawm phut letna le beisei letna nei loin hieng lai hmuna tlawn derin lawmna sin char thaw dingin, lawmpuina sin char thaw dingin lai hmuna an hung ve a nih ti khawm ei zuk hril sa nuom bawk a nih. Chuong chun tlangval Elvis Khawzawl khawm ei hang fiel a. Fiel chu ei fiel a nih, a dang dang khawm. Amiruokchu an rem thei ding le an rem thei naw ding a khan an nghat ve a. Hmun dang danga program hai an lo nei sa hai um leiin ei fiel sa mi khawm an hung thei naw a tam lem an um a. Amiruokchu a hung thei hai laiin tlangval Elvis khawm a ṭhang ve a. A hun hlu tak el a sin hai zam sanin lai hin a mi hung pek a. Lawmman amanih, annawleh pek kir amanih, hmu kir amanih beiseina nei loin Esther Hnamte birthday ei lawmna hun ser ei hmangna hin hi lai hmuna tlawn elin a hung a nih ti khawm mipui hriet ding ei zuk hril a, ei zuk tarlang nuom a. Chun nunghak Rinhlui Tlungmang khawm chuong chun hi lai hmuna hin kilometer 300 lai kaltlangin a hung a. Inhriet seng ei ring a, anni hai khawm inlar ve em em, Mizoram le Mizoram puo tienga chen khawm inlar an nih a. An hlaw min hi ding, mi phut ding ni hai sien la chu tam tak, cheng tam tak an hlawna ding hmun a nih a. Chuonghai po po khawm chu tlan sanin phut letna um loin hi birthday lawmna, Pathien malsawmna, an sangnu Esther Hnamte kum 10 a tlingna hlu tak a ngaia ngaihluin hi lai hmuna hin lawmna hung ṭhang ve dingin ama khawm thutlukna siemin a hung ve a nih ti khawm ei zuk hril sa nuom bawk a nih mipuihai lai. Mipui tam takin an hriet nuom ka ring a, hi hi iengzam birthday lawmna hin an hung a, an hlaw ding iengzam, lawmman chun dawng ding, an hlaw chu insang rek ding a na, an hlaw chu, anni chun an hlaw hi a tam thei a, an hlaw hi tam tak tak a nih a, ti hai khawm mipui lungrila chun a um a. Chuong ang chun ṭawngbauhai khawm ni sien la, khang an indonna hai khawm ei dawng a nih. Amiruokchu tlang takin vawisun hin ka hril nuom a, hi thil hi miin nasa takin tlawmngaina le inpek nuomna neiin mihai ta dingin mani hun ṭha, mani chan ṭhatna ding, mani sum le pai khawm inro loa sengna ding hmuna, hekna ding hmuna khawm ni sien la, an lo hnawt ngam a nih ti hai mipuiin ei hriet hi a awm a nih. Ei ti leiin vawisun hin hienghai po po ei zuk tlangzar a na, nunghak Zedediah khawm ei hla sak thiem inlar em em el, inhriet seng ei ring a, ama ngei khawm hi lai hmuna hin lawmman hlawhai khawm um lo dingin a mi hung pek a, a theina na a ṭhang ve ding le hla min awi ding le chun a sangnu Esther Hnamte khawm a hmangai zie, a lunginsiet zie le a ngainat zie hai hung suklanga hi lai hmuna hin a hun hlu tak pe ding le chawimawina sin hung thaw dingin hi lai hmuna hin a mi hung pek a nih. Chuleiin a chunga vawisuna Esther Hnamte birthday lawmna tieng panga a sung le kuo le mawphurtuhai khawmin ei lawm tak zet a, nunghak Zedediah chunga khawm lawmthu ei hril a nih. Chuong ang chun a nih a, lawmman amanih, annawleh kei ka hek ding a ni leiin, chuleiin chun hmu kir ding um naw chun, hlaw amanih um naw chun ti hai lungril nei loa lai hin hung tlung thei hai vawisun hin ei ngaisangin ei ngai ropui a nih. Ei theinghil, ei ring naw a, vawisun nia ei program hieng laia artist hmingthang tak tak le host hmingthang tak tak haiin hi lai hmuna hin an hung a, an hung ṭhang hin ei program an hung suk ropui pek tak zet a nih. Chuleiin an chunga hin lawmthu vawisuna ṭawngbau el ni lo, zinga khawm, zing nawk khawm hun la hung tlung pei ding khawm remchang ei neina hmun hmuna hin lawmthu ei la hrilin, ei la hril pat pei a nih ti hai khawm ei hung hril sa nuom bawk a nih. Nunghak Awmawmi khawm hi host-in Hmarkhawlien vawi thum a hung ta. Hmarkhawlien in vawi thum a hung ta. Hmarkhawlien ang deu an ngai ta tun chu a lawn zak zak a khawlai na khawm. Hmarkhawlien chu a hung hlim khan chu chu insukhmu mikhuol deuin a lan ngai a. Ana chu tuhin chu a neitu, hall khawm a neitu ang deua an ngai ta. Chun Hmarkhawlien lai hai khawm ni sien la, ang invak ve la. Ang an neitu chan, chang chawngpu nina changna lungril nei khawp hiel in Hmarkhawlien khawm hi a lo hung ve ta, a lo hung ve ta. Chuleiin vawisuna Esther Hnamte birthday lawmna hin ama hi cheng sing tel hlaw hlak a nih a, Mizoram-a khawm ni sien la, Hmarkhawlien-a khawm ni sien la, chun hmun dang dang, khaw dang dang khawm lo fiel khawm ni hai sien la, a sin a mawphurna thawna dingin, chuong anga hlaw nei hlak, lawmman hlaw phak mihriem talent nei a nih. Amiruokchu vawisuna Esther Hnamte birthday lawmna hun ser ei hmangna ding hin cheng khat khawm beiseina nei lo, hlaw khawm nei lo, phutna nei lo. Chuong ang chun tuta ṭuma ei program hi chu lawmna a ni leiin nangni khawm in hmung pek dingin kan fiel cheu a, tiin Esther Hnamte nuin a lo fiel a. Esther Hnamte khawmin a fiel a, ama ngei khawmin chun a ngainat leiin chuong anga fielna chu pawmin hi lai hmuna hin a hung a. Ei hang en a, hieng ang lungril lien nei le hmangaina neia inngainatna nei hai eini khawmin ei entawnin ei inchuk ve hi a awmin a phu hli hli a nih ti chu kan hril a. A chunga lawmthu vawisuna hi program hi buotsaitu laia mi ka ni nangin ka lawm tak zet a, lawmthu lem chu nakie le lo hril nawk ni ding ni sien la khawm, keima mimal le ama mimal chunga khawm lawmthu ka hrilin, nunghak Awmawmi in hi lai hmuna hin host sin hai mi hung thaw pekin, a talent hai mi hung tlangzar pekin, hi hun ser a mi hung pekna hi a tlawn tak meu a, unau nina a hung thaw a nih ti hi ka zuk hrilin, ka lawm tak zet leiin a kuoma lawmthu ka hril nawn nawk a nih. Chun nunghak Rinpui Kawlni khawm ei hriet ka ring a, ama khawm vawi thum lai hung ta Hmarkhawlien in. Chuong chun concert ei nei lai hai khawm khan an ta ding chun hun thar lo ni hlak a, an hung hlim lai hai khan chu. Amiruokchu vawisun ni hin chu eini Hmarkhawlien mipui le a se vela khaw dang dang mipui hai khawm ni hai sien la, an nel ta, an ngaina ta. Chuong ang chun mikhuol dek ta lo vawisun ni hin chu an hung nawn nawkna hai an umin an khawsa ve a. Chu chu ei dit a, inhawi ei ti a, eini khawmin ei kar hieng anga lo um hai kha vawisun ni hin hieng angin, inngaina tak le inngailutna le inhmangaina hin vawisun ni hin ei inpan mek a nih ti hi state dang danga um khawm ni inla, a hung inlang thei a, hmu thei chuleiin nunghak Rinpui Kawlni kuoma khawm lawmman amanih, an nawl chan ṭha amanih beiseina nei der loa hi lai hmun a sangnu Esther Hnamte birthday lawmna hai lawmpui dingin a lawmpui zie suklang dinga hi lai hmun hlu tak a hung hlu hi a lawm, a chunga ei lawm tak zeta lawmthu khawm ei hril a nih. Nunghak Rinpui chu ei hriet seng ei ring a, saw a khel tieng lema ngir, inṭhung, a ngir a man ka saw nana chu lo inṭhung a nih. Chu in hmu a saw, ama hi, a hma a hung lai, a hung hmasa kai khawm hmu nawtu in lo ni khawm a. Chu ei hriet ding a nih a, ka zuk khik hmu a nih. Chun vawisuna birthday ei lawm hi, annawleh Esther Hnamte ei ditsak bik amanih, annawleh ei ngainat bik amanih le, annawleh ama hi chu ngaisang bikna amanih, annawleh ama hi chu ei va sie kei hran bik amanih lei kha a ni el naw nih. Eini Mizohai, Zo hnathlak hnuoia um hnam dang dang khawm hi Manipur tieng, Mizoram tieng, le Assam hai khawm ei um a, chun Nagaland tienghai khawm, Tripura tienghai khawm ei um a nih. Meghalaya khawm khun a um pawl ei um a. Chuong chun a bik takin mi North East hai hin ei um chek nuol a. Chuong lai kara chun Assam le Manipur le Mizoram, chun Tripura khawm khun tam tak ei um ve tho a. Chuong chun state dang dang, state hrang hranga ei um a, ei lungrilhai khawm state dang dang a ni leiin nasa takin a mi ṭhe a. Ralkanga ei intlir a, Mizoram tienga Mizoin Mizoram lungril a put bik a, Manipur tienga Mizoin Manipur lungril a put bik a, Assam tienga Mizohaiin Assam lungril ei put bik a nih. Chuong ang chun thisen hmun khat, sungkuo hmun khat, insung hmun khat ni inla khawm, ei hang inbiek a, ei hang inhmu phat khawmin innel nawna um a nih chu. Innel nawna riau ei nei a. Chuong ang chun ei inunaunahai hi boundary um anga um pai, ei ṭhiek theina ding le chuonghai chu ei siem ṭhat theina dingin tiin nasa takin lungril ei siem a, tukum January-a inthawk khan mipuihai khawm an dit zawng, an nuom zawng, an lawm zawng tiin eini Zo hnathlak unauhai hi inpaw theina ding le ei inhnei theina ding ti lungril ngaituona leiin hieng angin program concert hai khawm vel tam ei lo buotsai ta a. Concert khawm voi 20 chuong ei lo buotsai ta. Mi ṭhenkhat chun concert ti ringawtin an ngai el thei, amiruokchu ei boruokhai po po rik taka um hlak Hmarkhawlien chu ei inthang dana khawm ni sienla, a hma ta inthawkin nel um lo a ngai a nih. Amiruokchu vawisun ni hin chu Hmarkhawlien hming hi ngai nuom umin a hung inchang pei an ta. Pathien lunginsietna zar le Pathien malsawmna zarin, Pathien lunginsietna zarin lampuihai hung danglam a, boruokhai hung danglam a. Hmarkhawlien chu mihai ta ding khawma inzin nuomna, hmu nuomna, lungril neina hai khawm boruok a hung um pei ta a nih. Chuong ang chun vawisun nia ei mission, ei thil ngaituo, ei suongtuo, ei beisei ang kha a zain a hung inhiem pei a ni leiin Esther Hnamte, ei naunu, ei sangnu, ei tunu, ama birthday na ni, a pieng champhana ni, mi inlar em em a ni leiin ama birthday khawm la hin lawmpui inla, chuong ang chun ei inunaunahai, ei boruokhai khawm hi siem ṭhatna remchangin hung inchang pei a ta. Ralkanga ei inthlir hlakhai khawm hmun khatin ei inen theina dingin, hmun khatin ei inchibai theina dingin, hmun khatin ei fakin ei dawn tlang theina dingin, chuong ang chun boruok danglam tak um hlak pa kha, boruok thienghlim, boruok lawmum, boruok thlum tak a hung inchang theina ding tiin Esther Hnamte inlar em em el, a tuol a vaiin an hriet. India ram chau ni lo, India ram puo tienga khawm ni sienla, a hlasakhai khawm ngai khawp, ngaithlak, ngai khawp tling anga an inngai naupangte chau khawm ni sienla, ama chun Hmarkhawliena a birthday lawm dinga ei fielna mi pawm pekin, ama khawm lai hmuna a birthday ei lawm pekna ding hi ama khawm lawm takin, thlakhlak takin a hung ding a nih ti hai chuong chu thutlukna a mi siem pek remchanga hmangin birthday lawma fe a, ṭin darel ni loin, vawisun nia birthday ei hmangna hin eini Mizohai, Zo hnathlakhai, ei lungril kar umhai khawm siem ṭhatu a hung hmangruo nasa tak Esther Hnamte hi a hung inchang ding a nih ti chu ei rengin ei beisei leiin tangka sum tam takhai khawm inro loin ei seng sunzawm pei a nih. Chuleiin vawisuna fe khawmtu le hung hman nawtu, video lo entu, nakie le ei thuhrilhai lo ngaithlatuhai khawma ei hriet ding, ei ngaituo ding chu vawisuna birthday lawm hi hmun danga birthday lawmna naran el ni loin, ei hnam, Eini inchek dar anga um, ei lungril inchek dar ta hai po po mi kei khawmtu a ni theina ding beiseiin birthday lawmna hi ei buotsai ni leiin, ei thil tum tak hi mipui hai po po khawmin ngaituo thar nawkin hi birthday malsawmin um sien la, Pathienin ei thil tum le ei beisei hai malsawm thar sien la, chu chu a tak intlingtir ngei dingin Esther Hnamte birthday ei lawmna thil tum um sa hi a hlawtling an chun Esther Hnamte ta dinga malsawmna hlu tak a hung ni pei ding a nih. Chun Esther Hnamte vawisuna fe khawmtu hai po poin ṭawngṭaina a tharin hril nawk hlak ei ta. Malsawmna nasa nawk zuol a dawng theina dingin, hriselna hai dam tam tak a dawng nawk theina ding le, hi neka mi ditsak hai a dawng zuol theina dingin, hla sak khawm hi nekin a thiem zuol theina dingin Pathien kuoma ṭawngṭai pek hlak dingin vawisuna mipui fe khawm hai tu le ngaithlatu hai, thuhril hai lo ngaithlatu hai po po kuoma khawm a thar takin ka ngen ni raw se. Le dit tawk ka ta, vawisuna ruoi ei buotsai khawm ei rengin kil tlang ei ta, nakie le zan program a um ding chuna khawm mipui hung ding hai po po ruo sura, mipui hi fe khawm harsa ei ta, inring nawna tieng takin hall hai khawm bawl ngai rak lo dinga ei ring kha. Ana chu ding nekin ruo hi vawisunin zingkara inthokin chat bek man loin a thaw a, a poi ei ti hle a. Amiruokchu zan program hai hi ei hmang thei ngei ei ring a. Chu huna chun fa zingin, dawn zingin program ei hmang thei ding a nih. Chu ding khawp chun Pathien malsawmna zarin vawk khawm pasari ei lak a, an that a, an suong a, buotsaituhai hai vawk pasari chu ei fak char char ding a nih. Zana la hung hai khawm, program hmanga la hung pei mipui hai khawma ei la fak pei ding khawm an dei ding a nih ti chu tuhin ei zuk hril a nih a. Tu khawm khan an suong a, tu khawm khan vawk an la that sa pei a nih ti chu ei zuk hril sa bawk a. Mipui a thar takin tu huna la hung hman naw hai khawm, zan hun hai chen khawm ei fiel a, ruoi kil thei dingin a um a nih ti chu mipui hriet dingin ei zuk puong langin ei zuk fiel thar ni raw se. Le ka dit tawk ni sien la, ka lawm tak meu a, hi hun chang dinga hun ruok um anga mi hung fieltu host hai kuoma khawm thar takin lawmthu ka hril ni raw se. Esther Hnamte ta dingin voi khat kut ben seng ei ta, chu chu malsawmna inkhumna ni raw se. Le, Esther Hnamte Pathien malsawm thar raw se.